Vedon ensema la neves del numer 45 del Aust di Ladins. L Aust se aur cola scuadra de colaboradoras, giornalisć e giornalistes del Sfoij Ladin che à fat festa per i cincantegn. Na piata te l'atualità ie dedicheda ai chef ladins che à vadanià la stëila Michelin, con na intervista a Paolo Donei che la ciapa da trentegn. L reportage dela festa di cincantegn del Aust di Ladins con i intervenc, i referac e la premiazion del concors fotografich Ladinia. E apè dence i retrac premié e la motivazions dela giuria. Amò te l'atualità la conferenza dela mendranzes linguistiches che à tëut dant i dac del dombrament. E na neva publicazion sun storia del Tirol storich. Te la piates de fascia la senteda del Consei General cola aprovazion del pian organich de politica linguistica. La scomenzadives del distret de economia solidala cola cooperativa Oltre. La rei de families che conge fé front ala dependenzes e de neva paroles fora de crigna. La simulazions de intervent coi gropes de socors a Dum. E dala frazion de Vic l invit per liter el nef comitat. N grop de fascegnes ic te la Val Badia a cognosser ert e cultura. L'Ega Minerela se à vadanià trei recognoscimënc internazionei. Ven presentà i esic de na nrescida dela Scola Ladina. L grop de passionedes ir a pè es ic te la capitala austriaca. La neves del'associazion con la mostra e la corones de Avent. E n nef retrat en bianch e neiger da n nduiner. Te la piates de Gherdëina n projet de sensibilisazion te la scola per la doura di fonins. E i resultac dela litazions te comun de Ciastel. Da Soramont na intervista ala joena Caterina Troi da Col che à fat na esperienza de mission. Da Ampez la zompa situazion del Cor Cortina che podessa se desfé. Da Fodom l comment del president del consorzi di lifc de Reba. Dala Val Badia l calender de Avent con i dessegnes de Elias Frontul. E l nef toch de teater ironich e lisier dela Union Teater La Ila. Te la piates de sport l bel resultat dela pruma scuadra de balon. La proa di passioné de rodes a motor. La neves dela scuadras ladines de hockey e cheles di mendres del fascia. Seron su con na bela intervista a Gabriele De Paul, venzidor del circuit de roda da mont. Sul Aust di Ladins ogni vender podede troer la neves da duta la Ladinia. Per info e abonamenc podede ve ouser ala redazion de fascia sun stradon a Sen Jan. Telefon 0462 764545. Mail fascia@laus.it. Da adess e per dut l 2023 al pries de 70 euro. L Sfoij Enterladin l é nce online sul sit laus.it o te la botëigas de sfoes de duta la val.